Hello guys, video thanen kalau leleta. Tudum kan video tur chua lusuk zo piangin isam blow dry chain. Blow dry hi kan sam lan dan kha lo in thlak chin ne mu lo nuama putte lo nuama lo ngil sara azang khaya sampeng ta teria a smooth ani atitle atimoy angil pon na blow dry thaya akir pon na blow dry thaya kemania nge confident kharon pha sap thin ni sam se phejon ham blow dry ngil siu ta thin ulang jon anin me thin ani ma mu ten nuama sam peng over sam ro ai ka chuan ase hei hi man na satura ni lawa blow dry a sam hai temperature sang dewa ilo blow dry khan sam te pakhat che thai jok ani chuwang chuan medium heat pokhan blow dry chain taula sam hu chunga imut khan iluleya te samate bacteria rang rang halo insiam ta thin ani kha sam ati che thaya sam ati bung thaya sam hu chunga kan mut khan sam te pokha pheng du ta thin ni thai pe chuan blow dry ta thin ula dryer tin nei thai pe chuan flat brush mang khan round brush mang khan blow dry ma khan heat protection te mangula kha sam hu chunga mut ai khan sam khati tha samati moi jok ani idilna chomhala te lu lo sutala blow dry thap khan kha sam te kha putelo tinwama atingila confident khol ni chua don te po khan me stan ngat phe ga jon blow dry hi poimo ma se temperature khain adjust thia mangai ani lui su ka piang khan blow dry thai ulang atha ma se lu isu ka piang adingan kar khada hian keratin treatment ila ani chon kar khada voi ni su theitala atok ani sam mommi lu le mommi ni chon kar khada voi thum botila kha la thale zwal ni tin suk lo tur ni sam hi ni tin kan suk khan kan sam lu le risel na kha kan sam risel na kha atlavet thi ani so wang chuan man rigu pot thajong lawa blow dry hi dryer hi imang rigu ni chuan nakina isamin lo twaranga man char lo ngai pha thin ani so wang chuan khami pum pe tur khan mang rigu lo la imang ani pon medium heat khan dala heat protection te mangla hair serum te mangla mo sa over lo temperature ka adjust dala lu hu chunga sam hu chunga mut kha tamta na thalo katia wangin jo hai video ikoran siam chanania samti roje tur lusuk zo kha jong khaneta se tonrum kan video chu next video karon langle donya bye bye